Mucha gente se pregunta a veces por qué le aparece agua dentro del kayak. Ven, aquí pueden ver claramente estas marcas que son de mis dedos y son como pequeñas burbujitas que se hacen, que se adhieren a las paredes del casco y al unirse van creando gotitas, como se ve acá. Eso es causado por condensación, cambios de temperatura que ocurren entre el exterior y el interior del casco y transforman las partículas de aire en humedad que condensa en esta forma de gotitas, gotitas pequeñas.